Tá sé granatí an mí ach tá mis tívastí agus tá sé na bhhaine Curiarracht Dhomhanda eile a Mícheal agus tá cion seo bunaithe Stocaí. An dúlan ná a méid is mó Stocaí agus gur féidir a chur aon cos amháin tívastí the tríocha second. Ooh. Jerry Mr. Cherry on Shapan feicfidh stocha a chur cos tívastí the tríocha second ach tá mission seán you on sin a scrisu. Tá mis ré agus tá musteir thur coman seo an suúla chuil ar coman bhil tú ré? Tá mé ré. An bhfuil an clog ré? Tá sé ré. Mar sin de amháin. Ceac nóir Mícheal. 3, 2, 1. Cúig second, Mícheal. 10 second. Cúig, 4, 3, 2, 1, stop! Calculor, Shaolin, Hey, Da, 3, 4, Cúig, 6, 7, 8. They were sin ráhhaid a caiimé rá tá sé bhád níos teachar na ceapméid, but tá sibh san mála ag iarraidh seo a riail sé féin tá gach ólas ar fáil is an seo. Go dtí an céidir eile mar sin de a cairde slán!